Yog nyob zoo na, hnub no tuaj thaij nkauj rau Roob no, txoj nkauj no tawm tshiab thiab. Hnub no tuaj thaij nkauj tsis muaj dab tsi ua ces yog tus nyob deb deb. Lawv thaij nkauj ntawm no ces los caij view si xwb, cia zaj nkauj no tawm los seb zoo cas npaj siab tos mloog rau tshooj YouTube tsis paub na, rau qhov tias yeej tsis paub na. Ua rau ib tug tij laug nyob rau sab tim ub, nyob rau sab USA los yog Amelikas. Ub, haib tiag tiag. Mas rau seb. Ub, deb dhau, focus tsis laib lawm. Tais mus ze na. Tsam no yog tsam pheej ntxoov nab yog. Neeg ej ces rau siab ntso xwb. Lom zem tshaj plaws no thaij nkauj. Seb koj sab zoo nraug sab twg xwb mas. Sab zoo nraug sab tim tim, thaij tim tim xwb. Tom thaij nkauj tiav los li no na. Yog mus koob no zoo nraug tas tas li thiab ntuj, kawg tawm kuv tshooj YouTube li os yog no. Nyob zoo los kuv xam phaj koj sab zoo. Koj nyob qhov twg tuaj na? Yeah. Yog lawm mas. Nyob zoo hnub no thaij nkauj rau Roob, nkauj lub npe cas? Cia Koj Yeej. Xav kom tso, kuv tias txog sij hawm tso thiab, tas li los tus tij laug nyob tim ub nws hais tias tsis tau maj ces thiaj li muab khuam ntev zog. Ces hnub no kuv muab peb tau ua. Koj siab, tawm rau Roob Siab Channel tam sim no. Roob Siab Channel. Phej Ej, Neej Ej. Nyob zoo peb Neej Ej, nyob zoo neb. Phej Ej lub npe hu li cas? Pheej Neej Ej ne. Ua yog zoo nraug zoo nkauj tas tas li ntuj. Ntawd. Ces leej twg ho nyiam raug wb cov nkauj los kuj mus pab txhawb nqa ob tshooj YouTube. Kuv tshooj ces Pheej Lauj Channel, tus noob no tshooj ces Zuag Vwj thiab Pheej Lauj yom. Kuv mam copy link kiag rau kiag hauv qab ces lawv yeej nyiam neb hu nkauj kawg thiab. Yog thaij hnub no txog li ntawd ngam na. Kuv yog tus es nqa ceg koob ces tsis tshua khoom es thaij txhua txhua yam los rau peb saib tab sis mas qhov thau dawb. Tam sim no mus koob thiab peb tseem tab tom thaij tsham tias tu tu siab, cia seb tawm los seb tu siab npaum cas na. Cov hnub no kuv yug lawm tsis yog tua kem heev dhau cas, kuv noj mov li. Pab tiv tam kuv muab peb txoj nkauj yuav tawm rau peb mloog thiab. Hais tas los hais dua nkauj yuav tawm tshiab tas li xwb tab sis mas tsis tawm li vim tias lub xyoo no COVID hnyav dhau lawm. Ub, pas nab ngam mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag lauj sim no. Ej no, koob na, koob nrov tshaj plaws nyob no dab tsi ne, pab thej Xeev Khuam na. Ho yog no wb yog es nqa ceg koob keej tshaj plaws. Tuaj thaum twg los lawv tias nqa ceg koob no nkaus xwb xyov yog ua cas li hnub no. Ub, yog no yog peb Roob Vaj thiab ob tug Neej Ej tab tom los pem los npaj yuav thaij, nqa npias los haus ntxiv thiab cas. Pliag zog mam thaij cov tshav es tas tas nuav rau peb saib seb. Qhab tab kon. Kuv li yog qhov twg? Tseem muaj no. Tuaj nrog nws ev tsoo npias pliag ces niam hlob cia muab hlais xwb. Pliag ntuj teb tag hmo tseem tuaj khob khob qhov rooj. Tus tij laug pab tho npias kuv sab. Tho kiag seb. No yog neeg ej thiab ib yam. Tsoo tsoo los. Tsis qab tseem yuav ntuav thiab. Los tsheb plab dhau. Tsheb plab los tsoo plab. Tsis qab. Luag tias kam noj mov tsis kam noj mov noj fawm tseem zoo tsheb plab ces xyuas xwb.